Vielleicht wir können diese Tür offen lassen. Ah, ja. Aber ich denke, das ist gemütlich heute, ne? Das ist nicht so warm heute, ne? Hier im Raum. Ne? Eu acho que está bem agradável hoje, não está muito quente. Wir lesen das Wort Gottes im Jakobus Kapitel 5, Nós vamos ler a palavra de Deus no livro de Tiago, capítulo 5, ab Vers 13. a partir do versículo 13. Jakobus 5, Vers 13 steht, wenn jemand von euch Schweres durchmacht, soll er beten. Ist jemand voller Zuversicht, soll er Loblieder singen. Tiago 5,13 está escrito: Entre vocês há alguém que está sofrendo? Que ele ore. Há alguém que se sente feliz? Que ele cante louvores. Wenn jemand von euch schwach oder krank ist, soll er die Ältesten der Gemeinde zu sich rufen, damit sie ihn im Namen des Herrn mit Öl einsalben und über ihn beten. Entre vocês há alguém que está doente? Que ele mande chamar os presbíteros da igreja para que estes orem sobre ele e o unjam com o óleo em nome do Senhor. Das vertrauensvolle Gebet wird den Kranken retten. Der Herr wird ihn aufrichten und ihn vergeben, wenn er Sünden begangen hat. E a oração feita com fé curará o doente. O Senhor o levantará, e se houver cometido pecados, ele será perdoado. Bekennt also einander die Sünden und betet füreinander, damit ihr geheilt werdet. Das Gebet eines Gerechten ist wirksam und vermag viel. Portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros para serem curados. A oração de um justo é poderosa e eficaz. Elia war genauso wie ein Mensch wie wir. Als er einmal dringend betete, dass es nicht regnen sollte, da regnete es 3,5 Jahre lang nicht mehr im Land. Elias era humano como nós. Ele orou fervorosamente para que não chovesse e não choveu sobre a terra durante 3 anos e meio. Er betete noch einmal, da schenkte der Himmel Regen und die Erde brachte ihre Frucht. Orou outra vez e o céu enviou chuva e a terra produziu seus frutos. Wenn jemand unter euch von der Wahrheit abirrt, meine Brüder, und einer bringt ihn zur Umkehr, Meus irmãos, se algum de vocês se desviar da verdade e alguém o trouxer de volta, dann wisst, wer einen Sünder von seinem Irrweg zurückführt, rettet ein Leben vom Tod und bedeckt eine Menge von Sünden. lembrem-se disso: quem converte um pecador do erro do seu caminho, salvará a vida dessa pessoa e fará que muitíssimos pecados sejam perdoados. Danke, Herr, für dein Wort. Senhor, obrigado pela tua palavra. Und wir bitten dich, dass dein Wort in unseren Herzen etwas wirkt. E nós pedimos, Senhor, que a tua palavra haja em nossos corações. Und dass wir befähigt sein können, dein Werk zu tun hier auf dieser Erde durch dein Wort, Herr. E que através da tua palavra nós possamos ser capacitados a realizar a tua obra nessa terra. Helfe du uns dabei auch durch hier die Predigt und die Übersetzung und auch öffne unsere Augen und geistliche Ohren, damit wir dein Geist zulassen, dass er in uns wirkt. Ajuda-nos também com a pregação e a tradução e abre os nossos olhos e ouvidos espirituais para que possamos permitir que o teu Espírito age em nós. Im Namen Jesu beten wir. Em nome de Jesus nós oramos. Amen. Amém. Letzte Woche haben wir über diese
Stelle gehört, von ein Haus aufs Feld zu bauen. Na semana passada nós ouvimos sobre aquele trecho da Bíblia que fala sobre o homem que constrói uma casa numa rocha. Jesus hat das vergleichen mit jemandem, der sein Wort, seine Lehre praktiziert. Jesus comparou esse homem com uma pessoa que pratica os seus ensinamentos. Wer das Wort Jesu praktiziert, ist ein weiser Mensch. Quem pratica as palavras do Senhor é uma pessoa sábia. Das ist wie jemand, der dieses Haus über das Feld baut. É como aquela pessoa que constrói essa casa sobre a rocha. Und es kommt die Schwierigkeiten und das Haus bleibt stehen. E as dificuldades vêm, mas a casa permanece inteira. Weil das Fundament ist stark. Porque o fundamento é forte. Jesus ist unser Fundament. Amen. Jesus é o nosso fundamento. Er ist der Fels, auf dem wir bauen können. Ele é a rocha na qual nós podemos construir. Und wir haben auch gehört, dass es sicherlich ein schwieriger Weg sein wird oder ist, Jesus nachzufolgen. Nós também ouvimos que provavelmente é um caminho difícil o seguir a Cristo. Es verlangt von uns eine dauerhaft Ausdauer. Ele exige de nós uma certa resistência. Und es verlangt auch von uns diese Verneinen, also Dinge zurücklassen, das alte Leben zurücklassen und ein neues mit Jesus anfangen. E ela exige de nós também negar-se, deixar coisas velhas para trás e seguir para uma nova vida com Ele. Und dann kam auch eine gute Ermutigung, wenn wir das tun. Wir sind nicht alleine. Gott ist mit dir. Er befähigt dich, das gute Werke zu tun. E aí vem bom encorajamento. Quando fazemos isso, nós não estamos sozinhos. Deus está conosco e nos capacita a fazer. Das ist eine kurze Zusammenfassung von der letzten Botschaft. Esse é um resumo curto da última mensagem. Denn ich möchte heute nochmal darauf hinweisen, dass es wichtig ist, dass wir stark bleiben. Porque hoje eu queria falar mais uma vez que é importante que nós permanecemos firmes e fortes. Willst du stark werden in Gott, in Jesus? Você quer ser forte em Jesus? Mach dein Herz auf, mach dich bereit dafür. Então abra o seu coração e se prepare para isso. Schreib das auf dein Buch, auf dein Handy, auf dein Herz. Aber saug auf, was Gott spricht. Escreva isso num caderno, no seu celular ou no seu coração. Wenn wir stark sein möchten, es bringt nichts. Hallo, willkommen. Oh. Okay, alles klar, wir kommen gleich. Então, agora eu me perdi. Então, pode repetir? Wenn wir stark sein möchten, es bringt nichts, wenn wir bei dem Wunsch bleiben, stark zu bleiben, zu sein. Se nós queremos ser fortes, não podemos ficar apenas no desejo de ser fortes. Wir müssen zum Beispiel, wenn wir stark im Körper sein möchten, müssen wir zum Beispiel zum Fitnessstudio oder zu Hause Hantel üben. Por exemplo, se você quer ficar forte fisicamente, você tem que ir para a academia ou treinar em casa com peso. Gutes Essen, se alimentar bem. Gesundes Essen. Comida saudável. Das Gleiche ist mit unserem Geistlichen. Wenn wir stark sein möchten,
es ist notwendig, dass du auch bereit sein möchtest, stark zu sein. É a mesma coisa com a nossa força espiritual. Se você quer se tornar forte, você tem que também se preparar. Und ich möchte euch eine Frage stellen, eine interessante Frage. Wir lesen zurzeit wie nennt man das auf Deutsch? Und Devotional, ein Andachtsbuch, ne, sozusagen. Ein Andachtsbuch, das ist für Kinder, aber Noemi und ich, wenn wir das mit den Kindern lesen, wir werden auch total berührt davon. Das ist echt gut geschrieben. Nós em casa estamos lendo livrinho devocional para crianças, mas quando eu e a Noemi lemos, no caso Bruno, a esposa dele, também nós somos muito tocados por essa mensagem. É um livro muito bem escrito. Und einer dieser Andachten ging es darum, auch diese Stärke. E um desses devocionais era exatamente sobre essa força. Und das passt echt gut zusammen mit dem, was wir wollen als Gemeinde zurzeit. E isso daí está combinando muito com o que nós queremos como igreja. Und eine der Fragen davon war das, stell dir mal vor, was passieren würde, wenn wir kein Knochen hätten. E uma das perguntas era, imagine o que aconteceria se você não tivesse nenhum osso. Was würde geschehen? Wow, ja? Wie ein Wackelpudding. O que aconteceria? Você ficaria que nem uma gelatina. Oder wie dieses Tier vom Wasser, diese Qualle, ne? Ou como a água viva. Ne? Total weich, ne? Ohne Struktur. Totalmente mole, sem estrutura. Also wir können uns vorstellen, dass wenn wir keinen Knochen hätten, könnten wir sogar nicht stehen bleiben. Nós podemos imaginar que se não tivéssemos ossos, não poderíamos nem ficar em pé. Denn der Knochen ist wichtig, dass wir also dieses Kraft haben, standhalten, ne? Zum Beispiel hier stehen bleiben für ein paar Minuten. E porque os ossos são importantes para que a gente consiga permanecer Stundenlang, ne? Also, em pé ou por horas até. Gibt uns diese Möglichkeit. Ele nos dá essa possibilidade. Und wenn wir als Gemeinde möchten auf dem Fels bauen, e se como igreja nós queremos construir sobre a rocha, wie interessant das ist. Wir brauchen auch wir brauchen auch Knochen. Olha que interessante, nós também precisamos de ossos. Aber nicht diese physische Knochen, sondern der geistliche Knochen. Mas não esses ossos físicos, e sim os ossos espirituais. Und geistliche Knochen, die sind auch gesund. Oder die sollen auch gesund bleiben. E esses ossos espirituais, eles também têm que ser e permanecer saudáveis. Und diese Stelle, was wir gerade gelesen haben, gibt uns einige Wege, wie wir diese geistlichen Knochen gesund halten können. E essa passagem que acabamos de ler dá algumas dicas de como manter esses ossos espirituais saudáveis. Zum Beispiel in Vers 13. Por exemplo, no versículo 13, da steht im Wort Gottes, wenn jemand von euch Schweres durchmacht, was soll er machen? Está escrito, entre vocês alguém está sofrendo, o que ele deve fazer? Beten. Orar. Das ist ein Hinweis für uns als Gemeinde, wenn wir stark sein möchten in dem festen Fundament. Essa é uma dica para nós como igreja, se nós queremos permanecer fortes sobre o firmamento firme.
Fundamento firme. Das ist ein gutes Medikament. Está aqui um bom remédio. Gebet. Oração. Und das Gebet, ich fand es wirklich stark, was auch in der Gruppe von den Männern gekommen ist durch Adilson, ne? Dieses Video über Gebet. Und da sprach der Pastor in dem Video, das Gebet gibt uns einen Fokus, damit wir bessere Entscheidungen treffen können, wenn wir beten. E eu achei muito interessante um vídeo que o Adilson postou no grupo dos homens e lá tinha uma mensagem onde o pastor falava que a oração nos dá foco. Wenn wir beten, das Gebet, macht etwas mit uns, dass die Angst oder die Aufregung weggeht, wenn wir beten. Ele nos dá foco e ajuda a tomar decisões. E quando oramos, esses medos e essas inquietações, elas saem. Die Bibel sagt uns nicht umsonst, dass wir das tun sollen, wenn wir Schweres durchmachen. Não é à toa que a Bíblia nos fala que devemos fazer isso quando estamos passando por problemas. Unser Schöpfer hat uns geschaffen, das zu tun, damit wir stark werden. Porque o nosso Criador nos criou para fazer isso, para que possamos nos fortalecer. Das Gebet ist sozusagen ein Medikament für unsere oder gegen unsere Schmerzen, unser Leid. A oração, ela é um remédio contra o nosso sofrimento. Und es bringt uns Frieden. E nos traz a paz. Es macht uns stärker und ich weiß nicht, ob du das schon erlebt hast, nach einem Gebet. Du wurdest mutiger. Ela nos deixa mais forte e eu não sei se você já experimentou isso, de após uma oração você estar com mais coragem, mais corajoso. Und wenn wir jetzt darüber denken, das ist auch wenn wir beten, es ist auch ein festes Fundament zu bauen. E não sei se você já parou para pensar, quando nós oramos, também isso é construir em um fundamento firme. Denn wir beten, also dass der Wille Gottes geschieht. Quando oramos para que a vontade de Deus aconteça. Wir bringen unsere Wünsche oder unsere Sorge zu Gott. Nós trazemos os nossos desejos e preocupações a Deus. Und wisst ihr, das tun wir nicht auf unsere Name, auf unsere Stärke. E nós não fazemos isso pelo nosso nome, pela nossa própria força. Sondern nach jedem Gebet, wir kommen zu Gott und wir sagen, im Namen Jesu. Mas em cada oração nós dizemos a Deus em nome de Jesus. Und das ist kein jetzt Wort, die eine Magie hinter sich hat. Du musst jetzt darüber das Wort sprechen. Isso não é uma damit etwas geschieht. Não é uma expressão mágica que faz com que algo aconteça toda vez que você fale isso, em nome de Jesus. Wir wissen ja, Jesus ist unser Fundament. Mas nós sabemos que Jesus é o nosso ist fundamento. Derjenige, der den Weg frei macht zum Vater. Nós sabemos que é Ele que abre o caminho até o Pai. Ist derjenige, der uns diesen Zugang geschaffen hat, damit wir jetzt mit Gott sprechen können. É Ele que abriu o acesso para que possamos nos dirigir ao Pai diretamente. Und in diesem Namen ist Kraft. E nesse nome há poder. In diesem Namen ist Autorität. Jesus. No nome de Jesus há autoridade. Denn er sitzt auf den Rechten des Vaters. Er ist gegenwärtig, er lebt. Ele senta à direita do Pai, ele está presente, ele vive. Jesus, hat Macht über Tod und Leben. Er ist auferstanden, er hat den Tod besiegt.
Ele tem poder sobre vida e morte. Ele ressuscitou e venceu a morte. Also wenn wir dann zum Gott kommen, wir wissen, zu wem wir kommen und durch wen wir kommen. E quando nós nos dirigimos a Deus, nós não sabemos a quem nós nos dirigimos e por quem nós Also wenn fazemos wir isso. durch Jesus zu Gott kommen, wir finden Stärke, ihr Lieben. E quando nós vamos a Deus, nós encontramos força. Du kannst zuversichtlich sein. Você pode ter Denn segurança. das Wort sagt, wenn du krank bist oder hier auf diese Übersetzung auf Deutsch schweres durchmacht, bete. Porque a palavra está falando, quando você está passando por dificuldades, ore. Es mag ja sein, dass manchmal nicht, also genau in dem Moment etwas passiert. Pode ser que não aconteça nada exatamente naquele momento, Aber es passiert etwas. mas algo acontece. Denn wenn wir zu Gott kommen, es passiert etwas. Porque quando nós vamos a Deus, algo Wenn acontece. du durch den Glauben an Jesus Christus zu Gott kommst, es kann nicht dasselbe bleiben. Quando você, pela fé em Jesus Cristo, se dirige a Deus, não pode permanecer a Wir mesma können coisa. diesen Glauben haben, ihr Lieben. Nós podemos ter essa fé. Denn das Wort sagt uns, wir sollen das tun, denn wir werden hier in dem Fall Gott finden. E a Bíblia fala que nós Sprich devemos zu fazer Gott. isso, que nós encontraremos a Deus. Fale com Deus. Und das ist eine Art und Weise, wie wir unser Knochen, geistliche Knochen, stark lassen können. E isso é uma forma como nós podemos deixar os nossos ossos espirituais mais fortes. Und dann in Vers 13 immer noch steht, aber wenn jemand gerade Freude hat, diese Zuversicht oder jemand, der voller Zuversicht ist, was soll er machen? E ainda no versículo 13 fala assim, olha, se está alguém entre vocês alegre, o que ele deve fazer? Louvar, Loblieder singen. Louvar. Ich habe nicht von jedem gehört. Ich möchte von jedem hören. Was sollen wir machen? Eu não ouvi de todo mundo. O que a gente tem que fazer? Ah, okay. Ihr seid wach. Okay, das ist wichtig. Erinnert Vocês ihr estão euch, acordados. Isso é importante. damit wir stark bleiben können, wir müssen aufsaugen. Lembrem, para que a gente possa permanecer forte, nós devemos absorver essa mensagem. Und hier ist auch eine Art, zu Gott zu kommen. Isso também é uma forma de vir a Deus. Wir können zu ihm kommen in Gebet, aber auch in Loblieder. Podemos ir a Deus em oração, mas também em louvor. Und das ist so wichtig, dass wir das tun, auch, ihr Lieben. Isso também é muito Weil importante que façamos. es sind in solchen Momenten, wo es gefährlich sein kann, dass wir Gott vergessen. Porque nesses momentos é perigoso que possamos esquecer Wenn a Deus. alles gut geht, Quando tudo corre bem. wenn eine Sache zu Hause, also in Ruhe, alles friedlich, alles schön und gut läuft, es kann sehr gefährlich sein, dass wir Gott vergessen zu danken. Porque quando está indo tudo bem em casa, tudo em paz, pode ser perigoso de esquecermos de sermos gratos a Deus. Aber was unser Glaube, unser geistlichen Knochen stark hält, ist diese Dankbarkeit in den guten Momenten. Mas o que mantém os nossos ossos espirituais fortes é essa gratidão nesses momentos. Nicht nur Gott suchen, wenn etwas schief geht, sondern in jedem Moment meines Lebens. Não buscar Deus apenas quando algo dar errado, mas em cada momento da minha vida. Das ist Ausdauer.
E isso é Das bedeutet Ausdauer. ter resistência, Jeden Tag, egal wie es mir geht. perseverança. Es gibt einen Satz, das so ungefähr beschreibt, was ich euch mitteilen möchte. Existe uma frase aqui que eu queria compartilhar com vocês, Der so sagt, wir haben gekämpft, wir haben durchgearbeitet, wir haben uns bemüht. eu lutei, eu trabalhei, nós buscamos. Doch am Ende sagten wir, es lag nicht an mir. Mas quando terminamos, dizemos, não fui eu, Es war die Gnade Gottes in mir. foi a graça de Deus em mim. Diese Perspektive, dankbar zu sein jederzeit. Essa perspectiva de estar grato em cada momento. Auch wenn wir sehr viel getan haben, damit etwas klappt. Mesmo quando Zu nós Hause. nós trabalhamos bastante para que algo dê certo em casa. Ne? Ich habe alles gemacht, damit meine Familie sich gut fühlt, meine Kinder. Eu trabalhei muito para que minha família se sinta Und ich boa, habe meus das filhos. Beste gegeben, dass in der Arbeit auch alles gut erledigt wird, eine gute Arbeit gemacht wird von mir. Eu dei o meu melhor também no trabalho para que tudo dê certo. Ich habe das Beste von mir gegeben. Eu dei o melhor de mim. Aber immer gewiss zu sein, obwohl wir berufen worden sind, zu praktizieren oder das Haus sozusagen zu bauen auf das Fels. E mesmo que fomos chamados para praticar as obras de Deus e edificar nossa casa na rocha, Am Ende ist es nicht wegen mir, sondern die Gnade Gottes in mir. no fim não é por minha causa, e sim pela graça de Deus em mim. Wenn du das verstehst, dann wirst du den Herrn loben, auch in den glücklichsten Momenten deines Lebens. E se você compreende isso, você vai também louvar a Deus mesmo nos momentos mais felizes da sua vida. Und das Wort sagt uns, wir sollen das tun, denn es gibt uns Kraft. E a palavra diz que nós devemos fazer isso porque isso nos dá força. Denn in diesem Kontext hier spricht die Bibel über Heilung. E nesse contexto a Bíblia fala sobre cura. Denn im nächsten Vers 14, No versículo seguinte, 15, 16, 17, os da seguintes, ist 14, 15, 16. dieser Moment, wo jemand krank ist und er soll jemand rufen. Also die Bibel sagt, wenn es jemand unter euch schwach ist oder krank ist, soll er die Ältesten der Gemeinde rufen. E chega um momento aqui no versículo onde fala sobre uma pessoa doente. Se alguém está doente, deve chamar os anciões ou os presbíteros da igreja. Und das ist etwas Wichtiges, dass wir rufen, dass du rufst. E é importante que você chame. Wenn du krank bist, es ist wichtig, dass du ein Signal gibst. Se você está doente, é importante que você dê um sinal. Also jetzt nicht unbedingt deine Hand aufheben, Não necessariamente agora levantar a sua mão, aber es ist notwendig, dass du nicht erwartest, dass zum Beispiel der Pastor oder jemand von der Leiter der Gemeinde weiß über alles, was passiert in der Gemeinde mit jeder Person in der Gemeinde. mas é importante que você saiba que não necessariamente o pastor, a liderança, vai saber de tudo que está acontecendo.
Obwohl todo wir mundo. diese Gemeinde eine kleine Gemeinde ist, Mesmo a igreja aqui sendo pequena, wir können nicht die ganze Zeit wissen, was du gerade durcherlebst. nós não podemos saber o tempo o tempo todo pelo que você está passando. Deswegen, wenn du krank bist, sagt die Bibel, ruf an. Por isso, se você está doente, a Bíblia fala chame. Hat jeder meine Telefonnummer? Todos vocês têm meu número de telefone? Wenn nicht, ich gebe euch, kein Problem. Se não, eu passo para vocês, não tem problema. Natürlich, es gibt auch Momente, die du nicht die Zeit hast, das geht alles so schnell. Aber es ist jemand neben dir, der weiß, ein Geschwister oder jemand von der Familie, E, naturalmente, às vezes, kann rufen. você está sem tempo, precisa de uma pessoa, mas assim, veja se tem algum irmão do seu lado, alguém próximo a você que você possa ligar. Und die Bibel sagt, es ist notwendig, wenn dann der Ruf kommt, dann sollen wir auch als Leiter, als Pastoren oder Menschen, die hier im Glaube in Jesus sind, du kannst auch gerufen werden. Sei bereit dafür. E é importante quando esse chamado vem, esse telefonema, que nós possamos estar preparados, seja da liderança, o pastor ou alguma pessoa aqui da igreja, você também tem que estar preparado para ser chamado para esse momento de oração, para orar por outra pessoa. Damit also gebetet wird, damit hier mit Öl gesalbt wird. Para que possa ser orado por essa situação, para que possa haver unção com Das óleo. war dieses Medikament der damaligen Zeit auch. Era como um remédio daqueles Man tempos. salbt jemand mit Öl, aber wir vertrauen, das kann helfen. Aber Gott, er ist derjenige, der das letzte Wort hat. Und wir beten zu Gott. Gott, heile. Eles ungiam com óleo, mas nós confiamos que a palavra final, a pessoa que pode curar, é realmente Jesus. Und die Bibel sagt uns, damit ihr stark bleibt, also das ist auch eine Art, etwas Einheit, bleibt in Einheit, ruft zu euch und wenn ihr gerufen werden, geht dahin, bleibt zusammen im Gebet. E aqui a Bíblia está falando sobre algo para nos manter forte, que é a unidade. Se você está passando por uma situação, você pode ligar, e se alguém te ligar, você também vai e ora. Das ist ein Weg, was Gott geschaffen hat, damit seine Gemeinde stark bleibt. E isso é um caminho que Deus criou para que sua igreja permaneça forte. Und die Bibel sagt, das vertrauensvolle Gebet, also in Vers 15, wird Kranken retten. E a Bíblia fala que a oração feita com fé curará o doente. Und hier ist das ist ein Versprechen. Isso é uma promessa de Deus. Das ist etwas, was wir daran glauben können. É algo no qual nós podemos confiar. Gott kann heilen, kann Wunder tun. Deus pode curar, Ele pode fazer Ihr milagres. Lieben, lasst uns keine Angst haben zu sagen, ey, wir beten für etwas und dann wird nichts passieren. Es kann nichts passieren, aber Gott, kann heilen, immer noch. Não vamos ter medo de orar por algo porque pode não acontecer nada. Pode não acontecer nada, mas Deus também pode curar. Dafür brauchen wir ein starker Glaube. E para isso precisamos de uma fé forte. Wir brauchen starke Knochen, geistliche starken Knochen. Precisamos de ossos espirituais fortes. Und das ist hier auch sehr wichtig, dass wir darauf achten. Das ist im Kontext hier von dieser Gemeinschaft. In Vers 16, bekennt einander eure Sünden. E é importante no versículo seguinte, é algo também sobre comunhão,
e fala: confesse as vossas culpas uns aos outros. Es ist notwendig, ihr Lieben, dass wir eine Gemeinschaft haben, in der wir uns umarmen können oder begrüßen können, lachen können. É importante que a gente tenha esse tipo de comunhão onde podemos nos abraçar, sorrir juntos, Aber auch ein Moment, wo wir unsere Schwäche mitteilen können. mas também para que a gente possa ter essa segurança de também compartilhar as nossas fraquezas. Also die Sünden, die in mein Leben, in dein Leben verhindert, dass ich also stark bleibe in dem Herrn. Os pecados na minha vida e na sua vida que estão nos impedindo Und das de permanecer kann fortes so no Senhor. unterschiedlichen Sachen sein. E podem ser coisas diferentes. Aber jeder von uns hat eine Schwäche Mas cada de nós tem uma fraqueza. oder auch eine Krankheit. Es kann auch wirklich tatsächlich eine Krankheit sein. Ou uma doença pode ser também uma doença. Also wir brauchen Momente, wo wir zum Beispiel hier in der Gemeinde jemand finden oder in den Hauskreis. Das sollen jetzt geschützten Orten natürlich sein, ne? Nós devemos ter a oportunidade de encontrar uma pessoa ou num grupo pequeno. Naturalmente tem que ser um local protegido. Du musst jetzt nicht jedem erzählen, ne, von deinen Schwächen, von deinen Sünden. Você não precisa contar para todo mundo sobre suas fraquezas, seus Aber in pecados. der Gemeinde, das ist ein Werk von Gott, dass die Gemeinde da ist, damit du Menschen findest, wo du vertrauen kannst, gegenseitig und auch über deine Schwächen mitteilen kannst. Mas a igreja está aí também para que você possa encontrar pessoas onde você se sinta seguro para poder compartilhar suas fraquezas. Und ich bin mir sicher, hier wirst du mindestens eine Person finden dafür. E eu estou certo que aqui pelo menos você vai encontrar pelo menos uma pessoa. In dieser Gemeinde kannst du einen Moment des Gebetes haben, wo du Vergebung empfangen wirst, wo du Heilung empfangen wirst. Aqui nessa igreja você vai poder encontrar um momento de oração onde você vai poder encontrar perdão e cura. Und das ist der Kontext, wo dieser auch Vers steht, ne? Das Gebet eines Gerechten ist wirksam und vermag viel. E esse é o contexto que nós lemos no versículo seguinte, que a oração de um justo é poderosa e eficaz. Denn ein Gerechter, ist fundiert, ja, gibt es das Wort auf Deutsch, in Gebet. Porque o justo ele é fundamentado na oração. Also deswegen ist das Gebet eines Gerechten wirksam und vermag viel, denn sein Leben ist basiert auf Lobpreis zu Gott. Porque por isso a oração dele é poderosa e eficaz, porque a sua vida está baseada em louvores a Deus. Nicht weil du etwas bist, aber weil wir unser Leben auf ein festes Fundament sich basiert. Não porque eu ou você fizemos alguma coisa, mas porque edificamos as nossas vidas num fundamento forte, Und wenn firme. wir das verstehen, unser Glaube wird gestärkt. E quando compreendemos isso, a nossa fé é fortalecida. Wir sind basiert auf Jesus. Nós estamos nos baseando em Jesus. Unser Ruf geht zu Jesus. Nosso clamor vai Unser para Jesus. Gebet geht im Namen Jesu. A nossa Zu oração Gott. é em nome de Jesus. Unser a Deus. Lobpreis geht, also es ist wegen Jesus in mein Leben, in dein Leben. Os nossos louvores, eles são por Jesus em nossa vida. Und das ist, warum ein Gebet des Gerechten so stark ist. E é esse o motivo Nicht weil porque ich a was oração kann. de um justo
é poderosa e aber eficaz. weil Jesus in dein Leben ist. Não porque eu posso algo, mas ou Wir você, lieben, mas wir porque Jesus sollen está na sua vida. daran glauben und darauf festhalten. Queridos, nós temos que crer nisso e nos firmar nisso. Und was noch stärkt unsere Glaube, ist in Vers 19 zum Beispiel, E mais uma coisa que fortalece a nossa fé está no versículo 19, dass wir uns basieren auf das Wort Gottes. que nós nos baseamos na palavra. Es ist notwendig, dass wir nicht von der Wahrheit abirren. É necessário que nós não nos desviemos da verdade. Wir sollen lernen, was ist der Wille Gottes, was will Jesus von mir. Nós devemos aprender qual é a vontade de Deus, o que Ele Und quer. deswegen de für mim. jede Entscheidung oder für jede Frage, die du hast, komm, frag, sei curioso, Não é que- neugierig. Por isso, qualquer pergunta, qualquer questão que você tiver, pergunte, seja uma pessoa curiosa. Das Wort ist ein Licht für unsere Füße, sagt die Bibel. A Bíblia fala que a palavra é luz para o nosso caminho, lâmpada para os nossos pés. Amen. Und das ist unsere Verantwortung, dass wir unsere geistlichen Knochen stark halten, okay? E é nossa responsabilidade a de manter os nossos ossos espirituais fortes. Es ist deine Verantwortung, dass dein Glaube stark bleibt. É sua responsabilidade que a sua fé permaneça firme. Gott, schenkt und befähigt. Will uns befähigen. Deus, Ele nos capacita, Ele quer nos capacitar. Und du bist nicht alleine, also Gott ist mit dir. Você não está sozinho, Deus está com Und você. weißt du, auch die Gemeinde steht mit dir. E você sabe, a igreja também está com você. Und wir sind eine Gemeinde, wo wir das Gleiche suchen. Nós somos uma igreja onde estamos buscando a mesma coisa. Also, wir kämpfen zusammen. Nós estamos lutando junto. Die Frage ist für dich, wie kannst du jetzt dieses Wort, was du gehört hast, in deine Woche praktizieren? E a minha pergunta é, como é que você pode praticar nessa semana essa palavra que você ouviu? Damit deine geistlichen Knochen stark bleiben, deine Glaube stark bleibt, was wirst du tun? Para que você possa manter os seus ossos espirituais, a sua fé forte. O que Was que você vai sagt fazer? das Wort Gottes O que a durch palavra diese diz? Stelle, wo du mehr arbeiten kannst in dein Leben? Nesse trecho que nós lemos, onde você pode trabalhar mais na sua vida? Also es sind mindestens 3 Bereiche: Gebet, São pelo menos 3 áreas: oração, Dankbarkeit, also Lobpreis, gratidão, louvores, Gemeinschaft, ne? comunhão. Also in diesen 3 Bereichen. Nessas 3 áreas. Also was für jetzt Habitus, was sind die Gewohnheiten, was du jetzt anfangen kannst, Quais são os hábitos que você pode agora iniciar? damit wir in Gebet stärken, also wachsen können, Lobpreis wachsen können. Und das gab auch ein dritte und vierte, ne? Gemeinschaft wachsen können und in dem Wort Gottes wachsen können. Para que você possa crescer em Gebet, oração, em comunhão, em louvores, gratidão, e tem mais um quarto que não foi mencionado, que é na palavra. Amen. Amém? Wir können das zu Gott bringen, du kannst das zu Gott bringen
und zu ihm sagen, Herr, ich möchte in diesen Bereichen stärker werden. Hilf mir dabei. Você pode trazer isso a Deus e falar, Senhor, eu quero ser mais forte nessas áreas, me ajude. Herr, du kennst die Gemeinde und ihren Zustand im Moment. Senhor, tu conheces essa igreja, o estado que ela se encontra. Und Herr, unser Wunsch hier ist wirklich, Herr, bestärkt von dir zu sein. E nosso desejo aqui, Senhor, é sermos fortalecidos. Du kennst, Herr, unsere Limitierung, unsere Grenzen. Tu conheces os nossos limites, Senhor. Und Herr, aber du freust dich, wenn deine Kinder zu dir kommen und mit dir sprechen. Mas tu te alegras quando os teus filhos vêm a ti e falam contigo. Und sich freuen mit dir, Herr. E se alegram em ti. Und auch, Herr, miteinander, Herr, mit den Geschwistern in Glaube, in Einheit bleiben. E também juntos uns com os outros, permanecendo em unidade. Herr, wir beten, Herr, dass diese Gemeinde eine Wachstum, Herr, in diesen Bereichen, Herr, erlebt. Nós oramos, Senhor, que essa igreja possa experimentar um crescimento nessas áreas. Dass wir mehr und mehr beten zu dir. Para que possamos orar mais e mais a Ti. Mit Vertrauen, dass du unsere Gebete hörst. Com a confiança de que Tu escutas a nossa oração. Und dass du Wunder tun kannst, Zeichen tun kannst. Que Tu podes operar milagres. Herr, wir kommen zu dir mit demutigen Herzen. Nós viemos a Ti, Senhor, com corações humildes. Oh Herr, und was können wir sagen? Du kennst unsere Fehler, Herr. E que podemos dizer, Senhor, Tu conhece as nossas falhas. Herr, lehre uns auch offen, auch mit Geschwistern in der Gemeinde zu sein über unsere Schwächen, Herr. Nos ajuda, Senhor, a sermos também abertos com irmãos da nossa igreja sobre as nossas fraquezas. Damit wir auch füreinander beten können, Herr. Para que também possamos orar uns pelos outros. Herr, wir glauben daran, Herr. Es ist ein Weg für Heilung da. E nós cremos, Senhor, que isso é um caminho para a cura. Es ist ein Weg für Befreiung da, Herr. É um caminho para a libertação. Und Herr, wir danken dir dafür. Nós te agradecemos, Senhor. Denn wir haben Hoffnung. Porque temos esperança. Denn du diesen Weg geschaffen hast. Que tu criaste esse caminho. Wir leben nicht, Herr, ohne Hoffnung, ohne einen Weg. Nós não vivemos sem esperança, sem um caminho. Wir haben, Herr, durch dein Wort hier noch einmal gehört, Herr. Du hast, Herr, einen Weg des Lebens, von neuem Leben für jeden, der zu dir kommt, Herr. Nós ouvimos mais uma vez em tua palavra, Senhor. Tu tens um caminho de vida, um caminho para nova vida para cada um que vem a ti. Herr, und du kennst, Herr, die Herzen, die hier gerade sind. Tu conheces os corações que estão aqui. Und Herr, wir möchten auch diese Gelegenheit nutzen, Herr, für jeden, der hier dieses Gebet tut. E nós queremos usar essa oportunidade para cada um que está fazendo agora essa oração. Herr, dass du, Herr, jetzt in diesem Moment durch diese Reihen hier dich bewegst, wirkst mit deinem Geist. Para que tu nesse momento, Senhor, possa andar por cada corredor aqui com teu Espírito. Dass dein Geist, Herr, in den Herzen spricht, zu den Herzen spricht. Que o teu Espírito fale aos Dass corações. dein Geist erfüllt, Herr. Que o teu Espírito Mit encha Liebe, Freude, Herr. com amor e alegria, Mit Frieden, Jesus. com paz. Herr, wir beten, Herr, dass du, Herr, eine Salbung, Herr, schenkst Nós oramos, Senhor, der Freude. para que tu des da tua unção, a unção de alegria. Herr, wir beten im Namen Jesu. Nós oramos em nome de Jesus. Wir beten den Namen, der alles schon überwunden hat.
Nós oramos no nome daquele que já venceu tudo. Der Name, der den Tod besiegt hat. O nome que venceu a morte. Wir beten den Namen deines Sohnes. Nós oramos no nome de teu Wir Filho. beten den Namen von dem Retter. Nós oramos no nome do Salvador. Wir beten im Namen Jesu, derjenige, der für immer und ewig regieren wird. Nós oramos no nome de Jesus, aquele, o único que Wir irá beten reinar. im Namen von dem, der jede Zunge bekennen wird und jede Knie sich beugen wird. O nome daquele que toda língua confessará e Wir todo beten im joelho Namen se dobrará. Jesu, Nós der oramos no nome de sogar die Jesus, Dämonen sich fürchten. o nome que até os demônios se prostram. Herr Jesus, du bist hier und danke dafür. Senhor Für Jesus, tu deine estás aqui Barmherzigkeit, e für nós deine Liebe. agradecemos pela tua Du misericórdia e teu amor. kommst, Herr, wenn wir rufen. Tu vens quando chamamos, Du Senhor. kommst, Herr, zu der Not, wenn wir rufen und bringst. Tu vens no momento de necessidade, quando chamamos, Senhor. Du bringst eine Lösung. E tu traz uma solução. Danke dafür, Herr. Obrigado, Jesus. Halleluja. Danke, Aleluia. Herr. Im Namen Jesu beten wir. Em nome de Jesus nós oramos. Amém, Herr. Amém.